Ito, parwaho dyan tuson. Tuson parwaho dito, dotolay. Hamuna, adia. Tusok kamu, tuson. Pato pa mo. Nung rohami nuaing di saluhut na dison, hami akan amardong tubu, sisada hasuhuton si Mamora di Bataraja, nadong di Pulau Batamon. Lau songonima akahami na mardong tubu boru doho bere na rose Tanjung Balai Karimun songonima dong sahuta na dong siya sikupang. Mabuan silas ni rohanami marhite ulos na gadyang ulos na hapal. Pita-pita namin dito amat tadi bata asa gadyang mabarita gabi gadyang barita horas tutiki-tiki na nengro. Asa tudolok hamuna dapotan apapaga na lomak, tuturuag kamu dapotan aik na tiyo, asa bitang manarumiristo pun na suborop di dolok di purbatua, anak pedi hamuriris boru pedorop dong amuna ma sa urbatua. Asa paka hotang urat na ima si jautan, tu dia hamuna dua mangalaka boru doho telan nami, sa itu sima dabota pasamauta doho persaulian. Saha-saha di solo masahama tubotian, nung ngasahat di jalo hamuna pasu-pasu berdongas sa ripion siya namat tadi bata, sa isahat mahamu tu barorasan jalasahan patuang kabihan. Abang pa din nami, dahil pasahaton ulos holong mahami, beka muma musik na hubartusi, nagirang-girang ibay.